Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mawa walero, mawa wa pa 11 January 2023. Okondedwa, mawa walero ndi tsiku lomaliza kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu onena kuti adakati zofuna za wanthu ndi zolingalira zawo zizithekadi pa moyo wanu, bwezi pano mutayiwalidwa kalekale. Moyo wanu amausunga ndi Mulungu, musaleka kuyenda naye. Okondedwa, monga ndakamba kuti lero ndi phunziro lomaliza pa topic imeneyi, phunziro namba 10, ndipo likuchokera pa 2 Mafumu chapter number 6 kuyambira ndime yake ya namba 8 mpaka na ndime ya namba 23. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, tsono mfumu ya ku Aramu inali pa nkhondo ndi Israeli. Itakambirana ndi atsogoleri ake ankhondo inati, ndidzamanga misasa yanga pa malo akuti. Munthu wa Mulungu anatumiza mawu kwa mfumu ya ku Israeli kuti, musamale podutsa malo akuti, chifukwa Aramu akupita kumeneko. Choncho mfumu ya ku Israeli inatuma anthu kumalo kumene munthu wa Mulunguyo ananena. Nthawi ndi nthawi Elisa ankachenjeza mfumu kotero kuti ankakhala tcheru kumalo amenewo. Zimenezi zinakwitsa kwambiri mfumu ya ku Aramu. Mfumuyo inayitanitsa atsogoleri ake ankhondo ndipo inawafunsa kuti, kodi simungandiuze munthu amene pakati pathu pano ali mbali ya mfumu ya ku Israeli? Mmodzi mwa atsogoleri ankhondowo anati, palibe ndi mmodzi yemwe pakati pathu, inu mbuye wanga mfumu. Koma Elisa mneneri amene ali ku Israeli amauza mfumu ya ku Israeli mawu enieni amene inu mwayankhula ku chipinda kwanu. Choncho mfumu inalamula kuti, pitani kafufuzeni kumene akukhala kuti ine nditume anthu anga kukamugwira. Anthuwo anabweretsa mawu oti, taonani Elisa ali ku Dotani. Ndipo mfumu inatumizako magaleta ndi akavalo ndiponso gulu la nkhondo lamphamvu. Anapita usiku nakazungulira mzindawo. Mtumiki wa Mulungu atadzuka ndi kutuluka panja, gulu la nkhondo pamodzi ndi akavalo ndi magaleta anali atazungulira mzindawo. Mtumikiyo anafunsa kuti, kalanga mbuyanga, tidzachita chiyani? Mneneri anamuyankha kuti, usachite mantha, amene ali mbali yathu ndi ambiri kupambana amene ali pambali yawo. Ndipo Elisa anapemphera kuti, inu Yehova, tsekulani maso ake kuti aone. Pamenepo Yehova anatsekula maso a mtumikiyo, ndipo atayang'ana anaona kuti phiri lonse linali lodzaza ndi akavalo ndi magaleta amoto atazungulira Elisa. Pamene adaniwo ankabwera kudzalimbana naye, Elisa anapemphera kwa Yehova kuti achiritseni khungu anthuwa. Kotero Yehova anawachititsa khungu monga anapemphera Elisa. Elisa anawawuza ankhondo kuti, njira si imeneyi ndipo mzinda si umenewunso. Tsateni ndipo ndidzakutengani kwa munthu amene mukumufunayo. Ndipo anawatengera ku Samariya. Atalowa mu mzinda wa Samariya, Elisa anati, Yehova, tsekulani maso a anthu awa kuti aone. Choncho Yehova anatsegula maso awo ndipo anangoona kuti ali mkati mwenimweni mwa Samariya. Mfumu ya ku Israeli itaona inafunsa Elisa kuti, abambo wanga, kodi ndiwaphe? Elisa anayankha kuti, musawaphe. Kodi mungaphe anthu amene munawagwira pogwiritsa ntchito lupanga ndi uta? Apatseni chakudya ndi madzi kuti adye ndi kumwa, kenaka apite kwa mbuye wawo. Choncho anawakonzera phwando lalikulu, ndipo atatsiriza kudya ndi kumwa anawatumiza kwawo, ndipo anabwerera kwa mbuye wawo. Kotero magulu a nkhondo a ku Aramu analeka kuthira nkhondo dziko la Israeli. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira kuonena kuti musamapusitsidwe munthu akakhala nawe ndi udani mkati mwake, chimwemwe chake chimapezeka mu tsoka lako. Vanthu onse amene safunira wena zabwino, vanthu amene akhazikitsa m'mitima mwawo kuti ifeyo tidzachita udani ndi awa,
anthu otere okondedwa amakondwera pamene munthu amene akunena nayeyo wapeza tsoka, akumva kupweteka, waona zosaona. Ichi ndi chionetsero cha mtima oyipa wa munthu. Kamundimva ka osanguti awa amadana nane, awa amadere. Kudana naweko kuli tanthauzo lake lakuti iwo wapeza chimwemwe ndi mtendere, inuyo mukaona tsoka zikakuvutani, moyo wanu kakhala kuti sukuyenda bwino. Tandimvetsani, akaona kuti mapulani ake okupweteka sakutheka, mpamene mkwiyo wake umakulirakulira. Chosekeza tu nchimenechi, vanthu amene amakhala ndi nsanje ndi anzawo amakhala ndi mapulani okuti wakuti mchite zotere, ndi ambuye ake amamuteteza munthu uja kuti mapulani ake sakutheka, maloma kuti munthu uja agonje adabwepo kuti zukanika chifukwa chiyani, mpamene mkwiyo wa munthu uja umankera ukulirabe. Ine sangantero okondedwa, zimene zabwereka anthu ambiri amene mwina Yehova ankawayankhula mpolepheretsa zina kuti zisachitike, iwo nkhakamira yawo idakafikitsa mulingo umene adaona nawo tsoka kwambiri zedi, chifukwa malomoti oterewa abwerere m'mbuyo, malomoti oterewa adzilingalirenso, malomoti oterewa agonje amalimbikirabe kukangana ndi kulimbana ndi amene Mulungu akumuthandizira. Tsoka lalikulu kwambiri zedi. Andimvetsana okondedwa, kumakhala kovuta kumuletsa munthu otere pa maganizo ake oyipawa, komabe njira yabwino yothana ndi izi sikulimbana nawo mwankhondo ayi, koma kuchilimikabe pa Ambuye, ndipo kuti Mulungu akamawagonjetsa inuyo musamabwezeso zoyipa zawo ayi. Ameni. Sikuti anthu otewa kulibe ku dziko lapansi, alipo, ndipo adzakhala napezeka kwambiri. Njira yothana nawo oterewa sikumapitiriza kumenya nawo ayi. Chichewa chimati kuyamba ndewu nkuyimirira. Okondwa ndimvetseni, pamene vena akuonetsa malingaliro oyipa musamawatengere. Mukumbukire mawu a Ambuye akuti ukamalimbana ndi chitsiru anthu oona sasiyanitsa. Ena akamakhala ndi maganizo obwerera m'mbuyo ochita nkhondo otani simamafunika kumalimbana nawo ayi. Ndi nyengo yokupangitsa kuti iwe ulimbikebe pa Mulungu. Ameni. Ulimbike pa Mulungu, ndipo Yehova akamakumenyera nkhondo samaronzenso nkumanyodola ayi. Iwe pita kuyenda ndi njira yako ya chimwemwe cha Yehova, onetsera poyera ndiwe mwana wa Mulungu. Ameni. Iwo oyipa akamagonjetsedwa si nthawi yomwe muchaso miseche nkumanyoza nkumalimbana nawo kumausenso mkwiyo wawo ayi. Ndi nthawi yakuonetsera chikondi cha Mulungu nkutheka kudzera mchimenecho Yehova akuwalalikira uthenga wabwino. Ameni. Mawu a Mulungu amatawerenga, mfumu ya ku Aramu yayipidwa ndi Israeli, ikufuna kumenya nkhondo ndi Israeli, ikufuna kutikita Israeli, ikuonetsa mtima oyipa wofuna kuthudzula Israeli, osalakwa konse, osambana konse. Netamvani chauchititsa chidindichi, amataka koza pulani yakuti tikalowera apa tipanga izi kuti Israeli mgonjetse msanga. Mulungu amachiulula ichi kwa kapolo wake Elisa, moti Elisa aso samangala chete amakamuchenjeza fumu. Afumu chauti akuti Aramu afuna achite izi, kani tcheru ndi apa. Nde mfumu ina muti nkakoza pulani ine kuti ntere ukumapeze kuti madera aja atsekedwa kale. Ndani mwa inu ogwira ntchito ndi ine mukaulula zimenezi? Wanthu akuti ayi kaya sife muntida. Kuli mneneri kumeneko wa chilungamo cha Yehova amayichenjeza fumu, ndipo amayankhula exactly mawu amene inu mwakamba kuchipinda kwanu. Fumu ndeti tani amakhala kuti atafufuza nkupeza akukhala apa akunurumiza vanthu akamugwire. Tamvetserani, ana achaura samenya nkhondo ndi manja ayi. Mnyamata wake wa Elisa ataona zimene zakuti iyayi tikuthatu pano yakuti iwe ali ndife ndambiri. Tafani adapemphera kwa Mulungu mpaka Mulungu adachitsa khungu nkuwatengera mu mzinda ukaonetsa fumu ya mu Israeli aja amakuvuta naja ndi awo abwera okha pano. Fumu ikuti tiyipe Elisa kuti simungaphe vanthu amene simunawagwire ndi lupanga. Adiyetseni amenewa, amwetseni amenewa, akakozeni phwando amenewa mpaka adayetsa. Atabwerera adakachita manyazo kuti adakhala nawo umunthu kuti tikungoyambana ndi wanthu amene alibe nafe udani, tiye tilekeni kulimbana nawo.
mpondu nkhani idatera. Mawu amenewo okondedwa tiphunziramo zinthu zinayi. Choyambirira, kunja kuno alipo anthu ena amene amadana ndi anzawo kufuna kuwachita chipongwe anthu ena osawaputa. Ichi chivomereni. Wena amati akachita chipongwe amakonda kudandaula wakuti wanchita chipongwe ndamuyamba chani. Lero dziwani aliko anthu amene ngakhale inu simudawayambe, ngakhale inuyo simudalakwire, amatha kudana nanu, amatha kukhala ndi malingaliro ofuna kuchita inu chipongwe. Alipo, vomerani zimene. Amenewa ndi anthu achiti mati oyipa aja ndi amenewa amene inuyo palibe olo chimodzi mungapange trace kuti ndamulakwira ichi, ndayamba naye ichi. Kulibe, simudzachipeza. Koma iwo kungokhala ndi nkhwidzi zofuna kuyambana nanu. Alipo lero. Alamu kungoyamba naye Israeli kufuna kumuonetsa kiyama. Israeli osavuta. Zimachitika zimene zokondedwa, zimachitika. Alipo anthu ameneno amamva kudukidwa ndi moyo wawena, kumafufuza kuti muti awawa amaoneka ngati amanena ndi awa adamba chani. Palibe, simudzachipeza nchifukwa choyipa kwawo kumene kudafikitsa pa mulingo umenewo. Alipo anthu okondedwa okhala nawe udani iweyo, munthu omayipidwa ndi iweyo, osafuna kukhala bwino ndi iweyo. Alipo iwo ukhoza kumayesetsa kumachita gawo lako, kusosasungira mangawa, iwo kukulakwira iwo osatengera, koma iwobe nkhwidzi basi. Otere watsimikizikani mtima okondedwa kudziko kuno. Alipo, ndipo mukaona musadzidzimuke. Alipo okondedwa, kuyipa kwa mtima kwawo ndi kumene kumakakamiza kumachitachita zoyipa pa moyo wako. Chifukwa choti kuti alibe Yesu, sapemphera mchoonadi, kuyipa kwawoko nkokumakakamiza kuti adzionetsera chikhalidwe choyipa, chikhalidwe chonunkha, chopanda mtsogolo chomwe. Alipo otero okondedwa, oyipa mtima sangalingalire zabwino zawena. Chimene ipa makhala vuto la anthu feti maganiza kanena kuti anthu amene ngoyipa mtima, anthu amene sapemphera, adzichita maganizo anthu opemphera. Sizingatheke. Munthu amene ngoyipa mtima okondedwa amakhala ndi malingaliro oyipaso. Nkosatheka munthu oyipa mtima kumalingalira zinthu zabwino zimene zinafunika olingalirwa ndi Mkhristu. Sizingatheke, pachatu mdima umadana ndi kuunika. Ichi dziwani. Alamu kamba kuyipa mtima kwawo ankalingalira zoyipa za Israeli. Alamu kamba kuyipa mtima kwawo ankafuna kuchita zachiwembo kwa Israeli. Chachititsa nchiyani kuyipa mtima kwawo? Kukuwapanga gaidi ukachita zolakwika pa anthu ena. Mukadzaona wena wake sakamba zabwino za inu, akulimbana nanu, akufuna moyo wanu utatha, akungofuna muzona matsoka, kukuwapanga gaidi ndi kuyipa kwa mtima kwawo. Mukhoza kudzifunsa ndalakwira chani simuchipeza. Mukhoza kudzifunsa kodi ine munthu amene amalingalira chani. Munthu oyipa sangalingalira zabwino za moyo wanu. Pokapoka Yesu anapezeka mtima mwake, pokapoka anapa machimo wake, pokapoka Mzimu Woyera atamba kuchita mkati mwa moyo wake, ndi pamenepo tsono akhoza ndi malingaliro okoma apo moyo wake. Sizimachita automatic zayi. Moti nonse mundimva pano amene mumakanika kuchita zabwino kwa wena, yankho ndili nalo ndiye Yesu amoyo. Mukalapa mtima, mukalapa machimo, mukalowa Yesu Khristu kala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu, pamenepo mukhoza khala munthu wabwino. Paja malemba anenetsa ngati uli mwa Khristu uli wolengedwa watsopano. Zinthu zonse zakale zimapita ndipo zimabwera nzatsopano zochokera kwa Mulungu. Umakhala kuti watembenuka, waleka zina wayamba zina. Amene kuyipa kwa mtima okondedwa sikumasinthika ndi maphunziro asukuluwa. Koma pamene Yesu walowa mu mtima, pamenepo tsono umakhala watsopano. Ameni. Yachiwiri ndi chokondedwa, pofuna kuonetsera kuti Mulungu ndiye mwini ulamuliro, Mulunguyo ndiye potera pa zonse, Yehova amasokoneza zofuna zonse za anthu a Satana kwa ana ake. Ameni. Yehova atokondera simungamujakanuze. Pofuna kuonetsa kuti ine ndiye control wake na kalikonse, amapereka chisomo kwa ana wake, nkumasokoneza maplani a mdima, nkumadzidzimutsa ku midimako kuti ziutheka bwanji tikapanga maplani akanika. Zidachitika okondedwa mvetsani. Alamu amati akapanga plani, Mulungu amayiulula kwa Elisa, ndipo Elisayo amakanena kwa mfumu. Ichi nchionetsero chabe choti Mulungu amaona zonse, amadziwa zonse, ndi controller wake na kalikonse. Ndikuyankhula ndi wena pano
amene mukukonza mapulani onena kuti mubwereka wina ndi matindi kujanjazeni aliko Yehova control wakena kalikonse amatha kuvumbutsa zinsinsi nkudzilepheretsa. Amene ndiye Mulungu, amene ndiye Mulungu. Ndacho ndigwira mtima nje kuti Mulungu amayankhulana ndi ana ake. Tili nawo ena okondera masiku amene akulalikira na matchula awo kaneneri amene akungonamizaso anthu kumapereka mauneneri amene siwoona ayi. Koma Elisa ndi chionetsero cha mphamvu cha ubale wabwino wa iye ndi Mulungu. Ndiye Mulungu ankangwisa ntchito nkumamuuza zochitika zoonadi. Ndipo Elisa amene akatenga uthenga umene Mulungu wampatsa samalipiritsanso kuti apereke uthenga kwa ena ayi. Akumangoutenga uthengawo exactly ukaupereke kwa mfumu. Afumu chauta kuti popeza kuti anali akuyamba za chilungamo mfumunso imamkhulupirira, mfumunso imadziwa uyu ndi mtumiki wa Mulungu. Andicho ndigwira mtima china chakuti mfumuyo imamva pamene pali nkhani okondedwa. Mulungu akafuna kuti achite njira yake samangochita ine vacuum kuti munthuyo basi ungozile zachitika. Amakupanga involve. Taonani apa Mulungu pakuona chimene chikuchitika ndi alamu akutuma mneneri wake. Ndekuti mneneri anafunika akhale mu ubale wabwinonso ndi Mulunguyo, adzichita zake za Mulunguyo, adzimveranso Mulunguyo, adzilandiradi uthenga ochokera kwa Mulunguyo. Ndipo Elisa adalandira uthenga kwa Mulungu kuchitika izi chajeza mfumu. Atautenga uthengawo Elisa akutenga udindo wotenga uthengawo ukampatsa mfumu. Afumu samalani, Yehova akuti pali izi ndizi. Afumunso adaonani sadangokhala nkumati izi zichita zokha zinthuzo ayi. Nawonso akumvera ndi kugonjera mawuwo, akutumiza anyamata kumalo kumene Elisa wanena kuti akateteze. Pochita izi Mulungu wakwanitsa kulepheretsa plani ya Satana. Matindi kapena nonse amene madalira kuti Yehova ayankhule, Yehova so achiteso yekha inu muli chete. Pamene Yehova akumangani involve inu simumvera zikatikanso kaya. Yehova kuti atetsedi machitidwe onse amdierekezi amathanso kukupangani involve inuyo. Chete wanu ali ndi phindu, eya wanu ali ndi phindu, ayi wanu ali ndi phindu, kuchita kwanu kwa zinthu kuli ndi phindu. Pofuna kuonetsa kuti ndiye mwini ulamuliro amatha kusokoneza Yehova kena kalikonse kamdima. Ameni. Usadenga wabale okondedwa chifukwa cha maupo amene akuchitika. Mwineni mukuoneka ochepa mphamvu ndipo mulibe kuthekera. Ndi Mulungu amene pofuna kuonetsa ulamuliro wake iyeyo amatha kusokoneza. Kudzera mwa atumiki wake amatha kusokoneza Satana. Kudzera mchina chilichonse iye akhoza kusokoneza kalikonse kamdierekezi. Iyeyo amatha kuvumbulutsa ndi kulepheretsa plani iliyonse ya mdierekezi. Ndi Mulungu wabwino mkhulupirireni. Mawu amene wakuchotsani mantha ati maupo timene anthu amatha kuchita tokujedani inuyo, timaupo tofuna kupwetekani kwa okha. Yehova ali ponseponse amaona zonse, akhoza kugwiritsa ntchito chilichonse pofuna kupulumutsa ana wake. Musachite mantha. Chinsinsi ena naye ni Mulungu ameneyi, musamtaye. Ameni. Chachitatu ndi chokondedwa, munthu osungidwa ndi Mulungu amakhala ndi chitetezo cha Mulungu chokwanira kuti moyo wake usungidwe, chimene Satana sangasungunule ayi. Ameni. Ngati ndiwe mwana wa Mulungu khulupirira Yehova ali nawe. Taona ni mfumu ya Gwalamu itazindikira kuti zinsinsi zonse za mapulani ake zikulepheretsedwa ndi mtumiki wa Mulungu. Elisa idapanga plani yofuna kukamupha, ndipo idatumiza chinamtindi cha asilikali kuti chikachire na chikangomuthudzuliratu. Mnyamata wake atatuluka kuti akaone, adakuta namtindi wa akavalo, ndipo adachita mantha. Mwa umunthu zinthu zodi zidali zoopsa. Mwa umunthu akuchita mantha. Pamene Elisa comfortable akungokhala akumusa mawu mtumiki wa chauta ukutuku kwabwera ankhondo, ndipo ngoopsa ifeyo ndatha basi kalanga lichita chiyani. Iye akuyankha mawu kuti amene ali ndi ifeyo ndi ambiri zedi kuposa awawa. Mawuwo adadziwa Elisa kuti ngovuta kulandilika popeza nkuona kwa maso athupi zimachita kuonekeratu kuti anthu onga mbiri. Ndefunso nkumati tsono ali ndi ifeyo ali kuti poti saoneka. Elisa pozindikira ichawo adapemphera kuti Ambuye tamutsekulani maso munthuyu aone zimene kumwamba kwakuonza.
adatsekula maso ake adaona chinandidi choopsa cha angelo atsika kale. Okondedwa chikundigwira mtima, ana onse a Mulungu amayenda ndi chitetezo chokwanira chakumwamba ngakhale maso akuthupi saona. Yehova sangangomusiya mwana wake. Nchimene mupeza kuti atumiki achauta amatetezeka mapulani a mdima. Nchimene mupeza kuti iwo amene amakonza mapulani amatha kudabwa uyu wapulumuka bwanji. Yehova amapanga provide chitetezo chake choopsa pa ana wake. Ngati Yehova ali nawe business, okondedwa, mdani sangakuchite kana kalikonse. Mudziuze mawu amenewa, Yehova nene business, mdani sangachite kanthu. Malemba anenetsa ngati Yehova ali ndife adzatikenza ife ndani. Malemba anenetsa ali ndife ndi wamkulu kuposa amene ali mudziko lapansi. Yehova amakhabe chitetezo cha ana wake modabwitsa kwambiri zedi. Musamachite mantha, pokhala ndinu mwana wa Mulungu, zazikulu zoopsa zakumwamba zimayenda nanu. Chimene musamadziwa nchakuti mtumiki wachautayo kumwamba kuli naye business, ndipo kudapanga provide angelo agayi opsa amene akhoza mangozuna wanthuwo nkupheratu amakhala akuyenda nanu. Pokhala iniyo ndinu mwana wachauta mmayenda ndi zakumwamba. Chimene chidzikupangitsani kukhala olimbika mtima pamene pali maupo a mdima, pamene pali zoti simungathe kuona ndi maso, zosaoneka zokhala ndi maso za mbali yanu ziliponso. Pamene ena akuchita nyanga, ife tinawo angelo amene Mulungu amatuma kutitetezera. Pamene ena akuchita ntchito maula ndi zambiri zochitika, tinaye Yehova odabwitsa amene amateteza ana wake. That's why malemba amenezo palibe chida chosudula ana wake chimene chidzapindula. Nchifukwa Mulungu amati mudzaponda pa zinkhanira. Nchifukwa Mulungu amati mukadzamwa kanthu kofanako simudzafa. Akukhala ndi chitetezo pa ana wake Yehova kuti malingaliro ake apitirire basi. Ameni. Musamade nkhawa ndi maupo ochitika. Musamade nkhawa ndi mawu otemberera. Musamade nkhawa ndi zoopsezo mdzikoli. Yehova amapanga provide chitetezo pa ana wake chokwanira chimene mdierekezi mwa njira ina iliyonse sangakwanitse kusungunula zosatheka. Mphamvu za Yehova ndi zambiri zedi kuposa mphamvu za wanthu. Ukuti polingalira chimenechi ndimalimbika mtima, ndipo sindimaopsezedwa ndi mawu amene anthu akhoza kunena. Alipo ochuluka akhoza kufuna zoyipa, uyu akugwa, uyu zitere, uyu zitere, uyu aonongeka yapa. Koma chitetezo chimene Yehova amapanga provide pa ana wake nchokwanira, ndipo mdierekezi sangasungunule, sangagonjetse, sizingatheke. Ameni. Mulimbike mtima, okondedwa, onyoza adzapezeka, opseza adzapezeka, koma chitetezo chimene Yehova amapatsa ana wake ndi chopambana. Chotsiriza, okondedwa, kuthana ndi achipongwe sindiko kubwezera chipongwe, koma kuwachitira zinthu zokoma zowazindikiritsa kuti ngakhale iwo amakudani, ngakhale iwo amafuna zoyipa, koma inuyo sindinu adani awo. Ayi, inuyo mulibe nawo vuto. Elisa adaonetsera zimenezi. Inde zimaoneka zovuta kuchitika, koma zofunika tizichita. Adapemphera Elisa achititse ndi khungu asilikaliwa. Yehova nkuwachititsa khungu, ndiye nkuwatsogolera ndi ufulu wonse. Uwalowetsa mkatikati mwa mzinda wa Samariya. Ukaonetsa pakatikati pa asilikali a mfumu. Adani anu aja ndi awa, mfumu nkudabwa, wabwera nawo bwanji adani oterewa? Ulibe ura, ulibe chipangizo. Bwanji popeza adani wathu ti wape amenewa. Elisa akuti muwapheranji, adyetseni, tisabwezere choyipa. Okuti chimene ulalikirachi nchinthu chovuta kuchitika ndi wanthu amene amapemphera mwa China, amene amafuna kuti Mulungu awathandize, ndi akathandize Mulunguyo iwowo ayambenso tenga nyozo nkuwapatsa inawonso omwe akhaulitsanso. Izizi ndi zinthu zimene zakanika wanthu mdziko muno, kaya pangani ya zandale, pangani ya mipingo, pangani ya mabanja, pangani kubwezerana choyipa chakhala chikhalidwe cha wanthu. Koma ndimati ndikuwuzeni, Yehova safuna zimenezo. Ngati mmapemphera, chokani mu system yochitana chipongwe. Malemba akuti musamabweza choyipa ndi choyipa, musamagwirizana choyipa ndi choyipa, koma ndi chabwino gonjetsani zoyipa. Vesi ili silidzafufutika kwa wina aliyense posatengera udindo wina uliwonse. Ameni. Okondedwa, pamene Elisa adapemphera kuti achititseni khungu, ndiye kuti mphamvu zinaperekedwa kwa iyeyo kuti adakatha kuwapha posavuta, adakatha kuwachita zipongwe posavuta, koma sadatero ayi. Adaonetsera chikondi cha Mulungu.
Mfumuso idaona kuti anthu achabwera okay kunena mawu, bwanji ndiwaphe. Elisa akuti hayi, tisabweze choyipa ndi choyipa, koma ndi yabwino tigonjetse choyipa. Plakati kale Elisa adazichita izi, adalira akozere phwando mpaka adawadyetsa Aaramu amene anabwera kudzawapha. Elisa akuwachitira izi zimene iwo Aaramu osaka adamuchitira. Ona Elisa adakati wapezeka pakati pa Aaramu amafera pomwepo, koma iye adapangitsa kuti Aaramu akhale akhungu mwa kupemphera kwake kwa Mulungu, sadabwezere choyipa chotere. Ayi owona ndimvani, mfumu idamvera, idadyetsa, adabwerera. Chondigwira mtima ndi umunthu umene Aaramu adaonetsa. Adaona action imene Elisa ndi Aisraeli awachitira, adachita manyazi, adaleka kulimbana nawo. Ndikuyankhula ndi wena pano amene amalimbana ndi wena amene wenawo sawabwezere choyipa, koma m'malo mokhala umunthu woleka uchita mtopolawo amapitirirabe. Moyo wanu angachiweto ndithu. Koma Aaramu adandigwira mtima, ataona zimene Aisraeli awachitira kuti ife timatha, akadatipweteka, koma ationetsera poyera, alibe nafe chimangawa, sakufuna kulimbana nafe. Adakati anali nchifukwa ndife, adakatipha, koma atidyetsa, atimwetsa, atisiya ndi ufulu. Zimene ife sitinakawachitira iwowo atichitira, tiyeni taleke. Mfumu idachita manyazi, idawasiya kulimbana ndi Aisraeli. Ndikuyankhula ndi wena pano amene mulibe manyazi, nanunso chitani manyazi. Mmalimbana ndi munthu amene sadakuputeni, mmalimbana ndi munthu amene sakuyankhani, m'malo mwa zoyipa amakubwezani zabwino, koma inu simuleka olimbana naye. Chitani manyazi, manyazi okupangitsani mpaka na mulape, mulandire Yesu, nanunso mukhale wabwino, mudzichita ngati munthuyo. Akuchitirani izi m'maphunziro okupatsani, muleke ochita mtopola. Ameni, muleke uchita mtopola. Chifano ngati simuleka ndi ankuchitani nchaure mweyo, chifaone kuti simukumva. Kama mundimva kale, chimene tingatengere ife ndi khalidwe labwino limene Elisa ndi Aisraeli adaonetsa. Opemphera anzanga ndimvani, tinafunika tikhale ndi moyo umene tisamabweze choyipa, tisamabwezezera mu nkhondo. Tizivomera, adatichita choyipa inde, koma ndisankha kusawabwezera choyipa, ndisankhabe kuwabwezera zokoma. Chimenechi ndi Chikhristu umene umakhala ulaliko wapa okha, chifukwa umakafika ku chikumbumtima cha munthu oyipayo. Ndi mmene Yehova adatitumira tizichita zinthu zake. Ulandaulireni okondera mawu lero, Yehova pamene akukusungani musabweze choyipa, kalambeni wabwino. Ameni. Kumbukirani munthu umene tikati kutsatira kuti Yehova adakati sayenda nanu, okudana ndakakubwerekani, koma moyo wanu amausunga ndi iyeyo. Moyo wanu umakhala m'manja mwake, musaleka kuyenda naye. Ndipo akamakumenyani nkhondo tsono, musabweze choyipa, onetseni chikondi cha Mulungu pakena kalikonse. Ambuye akudalitseni pamene mukhala mukulingalira maphunziro onse 10 ochokera pa topiki imeneyi. Ameni.